بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. 18-нчи хабар асгьабаланы ишлеринден. قصة علي بن أبي طالب وأهل الدنيا والآخرة. Али асгьабаны хабары гьали де гелеген. Дюньяны ва ахыратны агьлулары булан болгъан. Субгьаналлагь. Дюньяны агьлулары булан нечик болгъан, ахыратны агьлулары булан. إن الرزق في نظر معظم الناس هو المال. Кёбюсю адамлар ризкъы только шо акъча деп тура. Акъчасы ёкъ адам, типа, ризкъысы ёкъ. Англаймысан? وقد قال صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар не деп айта? Бек ажайып дарс бу. يقول ابن آدم مالي مالي. Адамны уланы айта: «Мени малым, мени малым», — деп айта. وهل لك يا ابن آدم من مالك إلا ما أكلت فأفنيت. Я сагъа бармы, гьей адамны уланы, сени малынгдан сен ашап пана этген затынг? Ашадынг, битди. ولبست فأبليت, гийдинг, эсги этдинг, ташладынг. أو تصدقت فأمضيت, яда садагъа этдинг, дальше ону къалдырдынг. Садагъа этдинг, шо сагъа къалды. Муна гьана, шо сени малынг деген. Шо сагъа буюргъан ризкъы шо зат. Гийгенинг, ашагъанынг, садагъа этгенинг. А банкдагъы акъчанг, оборотдагъы акъчанг сени малынг болуп боламы? О, тангала оьлюп тананы гессе де болсанг, ону яшлар да пайласа, гиевлеге, къызлагъа гетсе, ону гиевлеринг ёкъ буса, узукъарлагъа гетсе. هذا هو رزق المال, она гьана малны ризкъысы. وهو جزء من الرزق. О мал деп айтагъан зат ризкъдан бир бёлюк. ولكن هناك رزق الصحة. Я бу якъда дагъы да бар чы, савлукъ берилген адамгъа, о да ризкъы чы. Савлукъ берилмеген адам, шо да савлукъ якъдан ризкъы берилмеген. ورزق الولد, яшлагъа да ризкъы деп айтыла. ورزق في الطعام, ашайгъан затгъа да ризкъы деп айтыла. ورزق في البركة, бир дагъы зат бар, берекет ризкъы деп айта. Нечик? Къара. وكل نعمة من الله سبحانه وتعالى هي رزق. Бары да Аллагьдан гелеген ниъматлар шо ризкъыдыр деп айта. Гьатта сени иманынг бар чы, Аллагьгъа инанмакълыгъынг, шо да сагъа ризкъы. Сен алагъан тынывунг бар чы, шо да сагъа ризкъы. وليس المال وحده, янгыз акъча тюгюл ризкъы. Акъча болса не бола, миллиардлар болса, савлукъ болмаса? Тюгюлмю? Арив уьйлер болгъан булан не бола, гёзлеринг ону гёрмей буса? وإن كان الإنسان يحتاج إلى المال ليحصل على ضروريات الحياة وكمالياتها. Инсан нече гьажатлы болса да малгъа, яшавда гьажатлы затлагъа, гьар бир затны камил этмек учун, гьасил болсун учун, ويطمئن إلى حاضره ومستقبله. Гьалиги яшавуна парахат болмас. Яни акъчасы болса, ва къызларымны да уьйге, эрге берип боламан, уьйлерде ишлеп боламан деп, гележегине ва гьалине парахат болмас я. Лакин тек, لنفرض أن المال دام لك طول العمر. لنفرض, давай гьисап этейик. Сени байлыгъынг сени оьмюрюнгню узагъына, оьмюрюнгню узагъына бар. Сагъа бар. وأن العمر تعرف مهما طال قصير. Сен билесен, оьмюрюнг нечакъы узакъ болса да, шо къысгъа, ахыратгъа урушдургъан заманда, тюгюлмю? 100 йыл яша, 500 йыл яша, къабурда адам 1000 йыллар яшай къабурда, тюгюлмю? Муна Пайхаммар, асгьабалар оьлгенли 1000 йыллар гетип тура. Тюгюлмю? 100 йыл яша, 200 йыл яша, болса да къысгъа. ولا بد أن يأتي يوم تفارق فيه هذا المال بالموت. Бир гюн гележек, шексиз, шо сен жыйгъан нечакъы базарларынг, тюкенлеринг болса да, шо оьлюм булан бары да затдан айрылажакъсан. في هذه اللحظة يكون ما كنزت من المال قد صار إلى ورثتك. Шо гьалда, шо оьлюм гелген заманда сагъа, бары да сен жыйгъан хазнанг сени варислеринге болду. ولا يصحبك منه إلى آخرتك. Шо варислигингден сени булан джиплер де гелмей къабургъа, самолётлар да гелмей, тюгюлмю? إلا ما أنفقت في سبيل الله. Аллагьны ёлунда харжлагъан, этген садагъанг тюгюл эсе. Ай, шо геле сени къабурунг булан, къабурунга ما أنفقت يبقى لك في عالم الخلود، في عالم الخلود. Даим къалагъан аламда сагъа геле. لا يفارقك, сенден айрылмай, ولا تفارقه, сен де шондан айрылмайсан. إذن, шолай болгъан заманда, فالذي يحب ماله, оьзюню малын сюеген адамгъа герти кюйде, меники, меники деп айта чы да мал, шу сеники болгъанны сюе бусанг, муна айта турасан. عليه, огъар борч, أن يصحب معه هذا المال لمدة أطول, болгъанча узакъ замангъа сакъламагъа. وأن يتعدى به مجرد الوجود في الدنيا, янгыз дюньяда болмакъдан оьтюп, وأن يصل به إلى دار الخلود, даим къалагъан ахыратгъа алып гетип болагъан кюйде. ومن يعشق المال إذا أراد أن يبقيه, ким шо малын, оьзю бай болма сюе буса герти кюйде, فلينفقه في الصدقة, садагъа этсин деп айта, ахыратда да байлардан болур. ولنا الأسوة الحسنة في رسول الله, бизге арив уьлгю бар Аллагьны элчисинде, صلى الله عليه وسلم, حين جاءته شاة كهدية, бугъар бир мал берди бирев савгъат этип пайхаммаргъа. فقال للسيدة عائشة رضي الله عنها, агьлюсю Айшатгъа айтды бийибиз, Аллагь рази болгъур оьзюгер: تصدقي بلحمها, шу малдан, малны этин садагъа эт деп. Англаймысыз? Гьали къара. وكانت السيدة عائشة رضي الله عليها, Айшат, Аллагь рази болгъур оьзюгер, تعرف أن رسول, о биле эди, Аллагьны элчиси, صلى الله عليه وسلم, يحب لحم الكتف. Этни инбашын сюе деп айта. Янбашы бола чы. فتصدقت بلحم الشاة كلها. Шолай малны садагъа этип, وأبقت قطعة من لحم الكتف, инбашын баягъы къойгъан болгъан. Инбашы плечо деп айта дагъы орусча. Баягъы бу садагъа этген, шолай малны садагъа этип, وأبقت قطعة من لحم الكتف, шу инбашын къойгъан бир гесегин Аллагьны элчисине, صلى الله عليه وسلم. Баягъы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам къайтгъан заманда бугъар сорагъан: ماذا فعلت بلحم الشاة؟ Не этдинг сен малны эти булан? قالت, о айтгъан: تصدقت بها, мен шону бариси де булан садагъа этдим, бир инбашын къойдум деген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам тюзлеген ону, огъар айтгъан: بل قولي, сен айт, أبقيتها كلها, мен савлай малны уьйде къойдум, إلا كتفها, инбашы тюгюл эсе деген. Ай, садагъа этген затынг дюньяда гетди, тюгюл, ашагъан затынг уьйде дюньяда гетди, а садагъа этгенинг къалды. Гёремисен? Исправить этген, уьй этген шону. Садагъа этген заты адам гете деп ойлаша чы, ойлашмас, шо къала именно шо. Токъташгъан гьадисдир. Гёрдюнгмю? وذلك لأن ما تصدقت به السيدة عائشة رضي الله عنها هو الباقي. Шо садагъа этгени чи дагъы къалагъан деп айта. وما أبقته لهما, оьзлеге уьйге къойгъан зат, هو الذي سيفنى, пана болагъан зат деп айта. Шолай Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьар затны بحقيقة مسمياتها, оьзюню аты булан айта болгъан деп айта. Айта чы, назови всё по своим именам деп айта чы. فالذي يحب صحبة ماله في الدنيا والآخرة. Ким оьзюню малы оьзю булан къалгъанны сюе буса дюньяда ва ахыратда, عليه أن يقدم بعضا منه صدقة للفقير والمحتاج. Оьзюню малындан бир гесегин пакъырлагъа, гьажатлылагъа садагъа этсин. Негер? ليبارك الله له في الدنيا ويجزيه خير الثواب في الآخرة. Дюньяда Аллагь баракат берсин учун ва ахыратда Аллагь шону зувабын къалдырсын учун деп айта. Гёрдюнг, дюньяда да ما نقص مال من صدقة, садагъадан мал кем болмай деди. وقد سأل رجل الإمام علي رضي الله عنه, бир гиши Али асгьабагъа сорады: أريد أن أعرف, мен билме сюемен, هل أنا من أهل الدنيا أم من أهل الآخرة؟ Мен дюньяны агьлуларынданмы яда ахыратны агьлуларынданманмы деп оьзюгер оценка салма сюе дюньяда. قال الإمام علي كرم الله وجهه, имам Али асгьаба жавап берди, оьзюгер Аллагь рази болгъур: الجواب عندك أنت, сен билесен сени оценкангны, жавабынгны. لا عندي, мен не билейим, мени янымда ёкъ деп айтды. Ва, нечик? انظر, сен къара, إذا دخل عليك من يعطيك, сени уьюнге гелсе, бирев сагъа береген, гьа? Бир зат бере, мал бере, акъча бере. ودخل عليك من يطلب منك, ва сагъа гелди сенден талап этеген адам бир зат. أيهما ترحب به, Аллагь, وتقابله ببشاشة. Къайсын сен арив къаршылайсан, иржайып деген. أيهما تحب, къайсын кёп сюесен деген. Сенден бирев кёмек тилеп гелген адамны сюемисен, яда сагъа гелип береген адамны сюемисен? إن كنت تحب من يأخذ منك, гелип сенден акъча алып гетеген адамны сюемисен, فأنت من أهل الآخرة, сен ахыратны агьлуларындансан дей. وإن كنت تحب من يعطيك, сен сагъа гелип, сагъа береген адамны кёп сюемисен, فأنت من أهل الدنيا, сен дюньяны агьлуларындансан дей. لأن من يأخذ منك, сенден алагъан адам, يحمل حسناتك إلى الآخرة, ахыратгъа алып бара сени яхшылыкъларынг гётерип. وأما من يعطيك, сагъа береген адам, فيزيدك من الدنيا, дюньянгны артдыра сагъа. ولا يعطي آخرتك شيئا, ахыратынга бир зат да бермей. Сен дюньянгны артдырагъанны сюемисен, значит, дюньяны сюесен деген. Ахыратынгны артдырагъанны сюемисен, ахыратны сюесен деген. Нечедир дюньяны кёп сюелер бизден, бизин йимик адам кёп болур эди. Нечакъы да бергенни сюебиз. Алагъан адамгъа, Аллагь, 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 Аллагь. Бираз берип къойсакъ да, къавшала туруп беребиз. Аллагьу Таала бизин ахыратны уланларындан этсин, ахыратны сюегенлерден этсин, я Аллагь. Аллагь бар затны юрекге салагъан. Гёремисен, нече адам бар эди биз. ونقول للذي يحب المال, биз айтабыз малны сюеген адамгъа: اجعل حبك للمال, сен малны сюемисен, я люблю денек, я обожаю денек дей эди бириси, къурдашым. Субгьаналлагь, айтма шолай дей эдим, обожаю деп айтма дей эдим. Гертиден де сен малны сюемисен, يبقيه لك فترة أطول من عمر الدنيا, дюньяны оьмюрюнден даимлик оьмюрге къалгъанны сюемисен, فالدنيا ليست هي المقياس, дюнья микъяс тюгюл деп айта. Дюнья булан урушдурма бир затны да. ودنياك قدر عمرك في, дюньяны оьмюрю бираз узакъ гёрюнсе де, сагъа, сен лично сагъа оьмюрю узакъ тюгюл дюньяда. Бугюн оьлемисен, тангала оьлемисен, 100 йылдан оьлсенг де, сени дюньянг шо. Сен 1000 йыл яшайгъан адам тюгюлсен чи дюньяда. أما الآخرة فأنت خالد فيها, ахыратда даим къаласан чы. فتصدق ببعض مالك, малынгны бир гесеги булан садагъа эт, يكن لك خيرا في الآخرة, сагъа яхшы болур ахыратда деп айтды. ويلفتنا القرآن الكريم إلى المنظور, Аллагьу Таала бизин къаратдыра, وإلى المدخور, артгъа запас салынагъан затгъа. فيقول الحق سبحانه وتعالى: المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. Дюнья малы ва яшлар дюньяны безенивюдюр. Къалгъан бары да яхшы затлар ахыратда яхшыдыр, савап табатында ва умут табатында. Бир зат умут этемисен, ахыратда. Ай, гёрюнеген зат дюньяда безенив деп айта. Къалгъан зат яхшыдыр ахыратда деп айта. Огъар дюньяны затына яхшы деп айтмады. والباقيات الصالحات خير عند ربك. Амма ахыратгъа болагъан затынг яхшыдыр. Изан, шолай болгъан заманда, لا بد, чара ёкъ, أن تنظر, къарамакъда, къарамасанг ярамай, إلى الباقيات, къалагъан затгъа, في الأشياء, гьар бир затда. لأنها هي التي يعول عليها, шодур шогъар къаралагъан затлар деп айта. ويلفتنا الحق سبحانه إلى هذا. Шогъар Аллагьу Таала кёп аятларда, кёп ерлерде бизин يلفتنا, ай, къаравубузну бура деп айта. Иншааллагь, бу дарсны узакъ, экинчи бёлюкде англатажакъбыз Али асгьабаны хабарын дюньяны агьлулары булан ва ахыратны агьлулары булан. والحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.